Croeso i chi i Lyn ac Ifionnydd ac i Nant Gwrtheyrn, lle bydd undeb yr annibynwyr 2025 yn cynnal eu cynhadledd. Mae'n bentra hudolus ofnadwy'n bentra ardderchog, pentra distaw, tawal, gyda'r holl adnoddau fedrwn ni gael yma ar gyfer yr undeb. Mae yr caffi neu'r neuadd, fyswn ni ddeud, fydd 'na gynhadledd, mae'n siŵr byr i gyfanno, lle bita hefyd a'r capal lle fedrwn ni ddefnyddio. O ran ystafelloedd yn hunan arlwyo ac hefyd yn on-suite. Mae'r cylwystera yn hwylus ac yn hawdd iawn i gynnal cynhadledd yma. Dydy o ddim eisiau mynd o unman efo car yma, ond dŵad ac aros yma. Ynghysylltiad i ar ardal ydy mod i yn fachgan o bentra Llithfan ac bod gen i gysylltiad yma yn pentra Nant Gwrtheyrn hefyd, lle buodd fy nain a'n nhaid yn byw yma, fy modryb a fy newyrth yn blant yn yr ysgol, yn y capal, seilo ac yn gymdeithas dda iawn, fyswn i'n feddwl adeg hynny yma, y chwareli a'r taith y môr, y llongan dod i fewn a falle adeg hynny. Mae'n braf iawn yma, dowch yn llu i'r undeb, fyswn i'n awgrymu chi ddŵad. Mae'n bentra bendigedig, mae'n dawel yma, mae'n amser fedrwn ni gael myfyrdod, tawel a chymdeithasu hefyd, sydd yn beth ardderchog mewn lle fel hyn.